Fakatulou atu. ʻOku ou kole ke u puke e vaʻa ʻita pea mo e vaʻa ʻiva ko eni, ke u fakahoko atu ai ha fetapa fekauʻaki pea mo e ngaahi taimi fakatonga. ʻOku ou fakamolemole pē, tuku pē muʻa ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea faingofua pea mo e ngaahi lea angamaheni, koeʻuhi naʻa tokoni ia ke toe mahuʻingamālie ange, pe toe mahino ange e kaveinga ʻe fai ki ai e pōtatala. ʻOku ou mahuʻingaʻia foki ʻi he kaveinga ko eni, ko ʻetau taimi fakatonga. He ko hono ʻaho naʻe ʻi ai pē ngaahi makatuʻunga mei natula naʻe fai ʻaki pe naʻe fakahoko ʻaki ʻe he mātuʻa ʻa hono tala ʻo e taimi ʻo e pō, pe ko e taimi ʻi he taimi ʻaho. Pea ko e polokalama ko eni, pe ko e veitatala ko eni te u talanoa ai ki he ngaahi taimi kehekehe naʻe ngāueʻaki ʻi onoʻaho. Naʻe mahino foki naʻe toki hake mai pē ʻa e uasi ia mo e taimi fakapapālangi ʻi onopooni. Ka ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou fie taki ʻetau tokanga ki ai, naʻe anga fēfē ʻa hono ʻilo ʻe heʻetau fanga kui ʻa e taimi ʻi he pō mo e taimi ʻi he ʻaho, neongo naʻe ʻikai ha uasi ke na ngāueʻaki ʻi onoʻaho. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi naʻe tokoni ia ki hono tala ʻetau taimi fakatonga. Pea ʻoku ou loto pē ke u ʻoatu ha konga pē ʻo e ngaahi ʻū nāunau fakanatula ko ia. Koeʻuhi ko e taha ʻo e ngaahi nāunau fakanatula ko ia, naʻe tokoni ʻaupito ia ki hono tala ʻo ʻetau taimi fakatonga. Ko e taha e ongo nāunau mahuʻinga naʻe tala ʻaki ʻetau taimi fakatonga, ko e laʻā pea mo e māhina. Naʻe sio pē tangata ia ʻo onoʻaho ki he tuʻu e laʻā mo e māhina, pea nau ʻilo ko fē taimi ke fakahoko ha ngāue. Nau ʻilo ko e hā e taimi ʻo e ʻaho pe ko e pō ko ia. Nau ʻilo ko e hā e taimi lelei ki he toutai. Pea ʻoku ou loto ke u ʻoatu ha kiʻi fakatātā mahino pē taha. Ko e kau toutai, naʻa nau fuʻu Ko e kau toutai naʻa nau fuʻu fakafalala ʻaupito ki he māhina. He naʻe tala he māhina ia ʻa e anga ʻo e tahi, pea mo e natula ʻo e tahi, pea mo e natula ʻo e ika. Pea naʻe pau ke fuʻu fakatefito e ngāue ia ʻetau fanga kui mo ʻetau mātuʻa ʻi onoʻaho ki he feliliuaki holo e māhina. Te u ʻoatu ha fakatātā mahino pē ʻe taha. Kapau naʻe ʻi ai ha motuʻa, pe ko ha fineʻeiki ʻe fiemaʻu ke ʻalu ki tahi ʻo fai haʻane fāngota, ko e foʻi moʻoni taʻeueʻia eni ia, pe ko e foʻi tala taimi eni ia naʻe ʻikai pē toe hala ia mei he sio ʻa e mātuʻa. Ko ʻene tuʻu tonu pē māhina, pea kuo pau ke mamaha e tahi. Pea naʻe pehē nofo hotau kakai mo ʻetau fanga kui ʻi onoʻaho. Naʻa nau nofo pē ʻo sio ki he vavā. Nau fakatokangaʻi pē kuo tuʻu tonu e māhina, pea mahino kia nautolu ʻoku mamaha e tahi. Pea naʻe pau leva ke tulifua ʻenau ngāue mo ʻenau fāngota ke fetukuaki ola e māhina. Ko e taha ia e ngaahi ʻū taukei mo e ngaahi ʻū moʻoniʻi meʻa ʻo natula naʻe puke ʻe heʻetau mātuʻa. Pea ko ʻenau aʻusia e ngaahi ʻilo ko ia, naʻe ʻikai makatuʻunga ia mei hano ako e ngaahi ʻilo ko ia. Naʻa nau aʻusia pē nautolu e ngaahi ʻilo ko ia tupu mei heʻenau taukei. Kae kehe, heʻikai ke u toe fakalōloa ka ʻoku ou loto ke u hoko atu ai pē ki heʻetau ngaahi taimi fakatonga, ʻo kamata pē mei he 1 tuʻuapō pe ko e 1 hengihengi. Ko e 1 hengihengi, naʻe ui e taimi ko eni ko tuʻuapō eni. Faʻa ngāueʻaki he taimi ʻe taha, ko e taimi eni ʻoku mafuli ai e kaniva. Taimi ʻe taha faʻa ngāueʻaki ko e taimi eni ʻoku lele ai e kaihaʻa. Pea ko e taimi ʻe taha naʻe faʻa ngāueʻaki ko e valenga mohe eni. ʻA ia ko e meʻa lalahi ʻe fā naʻa ne tala ʻa e taimi ʻoku hoko ai e 1 hengihengi, pe ko e 1 tuʻuapō. Ko e 2 hengihengi, naʻe faʻa ui e taimi ko eni ko e mokomokoʻaho, longolongoʻaho. Pea ko e taimi eni naʻe ua ʻuluaki ai e moa. Pea ʻi he lau e mātuʻa ʻe niʻihi ko e taimi eni kiokio ai e manu. Foʻi taimi eni ʻoku lau he mātuʻa, ʻoku ʻi ai e angi e ʻea. Ko ʻene angi mai mokomoko. Pea ko ʻene angi mai pē ʻea mokomoko lave ki he sino tangata. Pea ʻilo leva he mātuʻa ʻi he taimi ko ia ko e 2 hengihengi. Ko e 3 hengihengi. Taimi eni ʻoku ua ʻangaua e moa. ʻIkai ke ngata pē he ua ʻangaua e moa. Ka ko e taimi eni ʻoku toe kiʻi kiokio ʻangaua mai ai e manu. Ko e 4 hengihengi. Ko e 4 hengihengi ko e taimi eni ʻoku ua fakaholo ai e moa. Manatu foki ko e taimi ʻoku ua fakaholo ai e moa ko ʻene ua pē ʻana mei he 4 ʻo aʻu ki he ʻaho. Taimi ʻe taha faʻa pehē, ko e taimi ko eni faʻa ʻiloa ia ko e tataki ʻaho. Pe ko e kio ʻa e teiko. Pea ʻoku faʻa ʻiloa he taimi ʻe taha ko e fakahala fononga. Ko e 5 hengihengi, pe ko e 5 pongipongi. Taimi ʻoku mafoa ai e ata. Kiokio mo e manu maʻa. Pea tangi mo e manu talaʻaho. Mo e manu talaʻaho heni naʻe ʻuhinga ia ki he fuiva. 6 pongipongi. Taimi ʻoku maʻefu ai ʻa e ʻaho. Faʻa ʻiloa he taimi ʻe taha, ko e taimi ʻoku tū fetuʻu ʻaho ai. Pea ʻoku faʻa takua he mātuʻa, ko e taimi ʻoku hopo ai e kau ata. 7 pongipongi. Ko e 7 pongipongi, taimi ʻoku faʻa ui ko e hengihengi eni. Taimi ʻe taha faʻa ʻiloa ko e halani e laʻā. ʻA ia ʻoku ʻuhinga pē ia ko e taimi ʻoku hopo ai e laʻā. Halani e laʻā, ko e taimi ʻoku hala hake e laʻā ʻi he funga fuka he tahi. Pea faʻa taku he mātuʻa ni ko e taimi ʻoku malu ai ʻa fonua. Malu ʻa fonua he kuo hopo e laʻā. Kuo mafoa e ata. Pea fakaʻau ke tukutuku atu e fakapoʻuli, ka tau fekita mo e maama e ʻaho. Ko e 8 pongipongi. Taimi ko eni ʻoku maʻa e ʻaho. Faʻa ui e taimi ko eni ko e feituʻu laʻā pongipongi eni, 8. Ko e 9 pongipongi. Taku he mātuʻa ko e fāngai lupe e laʻā. 10 pongipongi. Faʻa ʻiloa e taimi ko eni ko e hoʻatā. Ko e hoʻatā pongipongi eni. 11 pongipongi. Hoʻatā. Pea ko e 12, ko e taimi ia naʻe taku ko e hoʻatā mālie ia. Mālie e taimi ko eni, taimi ko ē ʻa e hoʻatā mālie. He naʻe tala pē ia mei he tuʻu tonu ko ē e laʻā, fakafuofua pē ʻetau mātuʻa ko ʻene tuʻu tonu pē laʻā, ko ʻene hoʻatā mālie ia. ʻOku ou loto ke taki ʻetau fakakaukau eni ki he fakakaukau fakapapālangi ʻoku ʻiloa ko e equinox. Ko e equinox. Ko e equinox. Toʻo mai pē lea ko eni mei he lea faka-Latina ko e equi, ko e tatau, ko nox, ko e poʻuli. Tatau e poʻuli pea mo e ʻaho. Pea ʻoku taku ʻe he kau ʻasitalōnoma, ko e ʻaho pē eni ʻe taha. Pe ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai e equinox, ko e ʻaho pē ʻe taha ʻo e taʻu ʻoku tuʻu tonu e laʻā ʻi hotau tumuʻaki. Pe ko hono toe fakalea ko ē ʻe taha, ko e ʻaho pē eni ʻe taha ʻo e taʻu ʻoku taimi tatau ai e ʻaho mo e poʻuli. Ko hono toe fakalea ʻe taha, ko e ʻaho pē eni ʻe taha ʻo e taʻu ʻoku hopo e laʻā ʻi he 6 pongipongi, pea tō ʻi he 6 efiafi. Ko e ʻaho ko ia ʻoku ui ia ʻe he kau ʻasitalōnoma ko e equinox. Pea ko e ʻaho ko eni ʻoku tō ia fakafuofua ki he ʻaho 21 ʻo Maʻasi, pea mo e ʻaho 21 ʻo Sepitema ʻi he taʻu kotoa pē. Ko e ongo ʻaho ko ia ʻoku ui ia ko e equinox. Ka kehe, ope atu ʻetau fananga ki he tafaʻaki ko ia. Ka ʻoku ou loto ke fakafoki mai ʻeku fetapa ki heʻetau taimi faka-Tonga. Ko e 1 efiafi. Faʻa ʻiloa e taimi ko eni ko e hoʻatā efiafi eni. Pea ʻoku faʻa taku ʻe he mātuʻa ko e taimi eni ʻoku pale ai e laʻā. Ko e 2 efiafi. Tokua ko e feituʻulaʻā efiafi eni. Pea ʻoku toe faʻa lau pē mo e taimi ko eni, ko e taimi eni ʻoku pale ai e laʻā. 3 efiafi. ʻOku faʻa tō e lea pē ʻoku fasi e malu. Pe kuo malu efiafi. Pea ko ʻene aʻu ki he 4 efiafi. Pea ʻoku ʻiloa ʻaki e taimi ko eni e 4 efiafi, ko e malu efiafi ia. Ko e 5 efiafi. Pehē tokua ko e hoholo e tō, ko e taitō e laʻā. Ko e 6 efiafi, tō e laʻā efiafi. 7 efiafi, faʻa ʻiloa ʻa e vahaʻa taimi ko eni ko e feʻiloaki ʻa ata. Pe ko e efiafi poʻuli eni. Lau ʻe he kakai ʻe niʻihi, ko e taimi ko eni ʻoku ʻiloa ai ko e ʻuʻuli kelekele. Pea kamata ke kī mo e kakalu he taimi ko eni. 8 efiafi. Tū maama. Pea ʻoku faʻa ʻiloa pē he taimi ʻe taha ko e efiafi. Pea ʻoku faʻa ʻiloa he taimi ʻe taha ko e hopo ʻa e kaveinga. Pe ko e hopo ʻa e ʻotu kaveinga. 9 efiafi. Taimi eni kuo fakaʻau ke fakapoʻuli funga fonua. Pea hopo e kaniva. Pea fakaʻau ke tangi mo e teiko he taimi ko eni. 10 efiafi. Fakaʻau ke hoholo e ʻotu kaveinga. Pea kamata ke poʻuli lōlō ʻa e funga fonua. 11 efiafi. Kuo hopo e kaniva. Pea feituʻu pō. Pea ko ʻene aʻu ki he 12 tuʻuapō, naʻe ʻiloa ia ko e vaeua pō mālie, ko e tuʻuapō mālie. Ko ʻetau polokalama ia ki he ʻaho ni ko ʻetau taimi faka-Tonga. Pea ʻoku ou ʻamanaki ʻe hoko e polokalama ko eni ke tokoni atu ki heʻetau fānau mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou kei mahuʻingaʻia ke tau paotoloaki ʻa ʻetau ngaahi tala faka-Tonga pea mo e hisitōlia hotau fonua. Kapau te mou vakai ki he ngaahi taimi faka-Tonga ko eni, ʻoku tala ʻe he taimi takitaha ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi he taimi takitaha. Te u fakatātā ʻaki eni. Ko e 8 efiafi, taimi eni ʻoku ʻiloa ko e tū maama. Mahalo Naʻe ʻuhinga pē tuʻumāmā ia ko e taimi eni ngāue e ngaahi fāmili mo e ʻapi kotoa pē ke tutu ʻenau ngaahi maama. Pea naʻe tokoni foki pea mo natula ia ki hono toe tala ʻo e ngaahi taimi, hangē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻi he kamataʻanga. Mahino pē ko ʻene hopo pē kaniva, ko hiva efiafi ia. ʻA ia ko e ngaahi ʻū meʻa ia ʻi natula naʻa nau tokoni ki hono tala ʻetau ngaahi taimi fakatonga. Fakamālō atu ka mou lava mai ki heʻetau polokalama mo ʻetau veitala he ʻaho ni. ʻAho Mōnite foki eni, ʻaho 8 ʻo Nōvema 2021. Pea ʻoku ou ʻamanaki ʻe tokoni e polokalama ko eni ʻi hono pukepuke ʻetau ngaahi tala, ʻetau fatungamotuʻa, hotau fonua. Leveleva e fetapa, tuʻa ʻofa atu.